Bugün meyve ve sebzelerle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Yemek yapmıyoruz. Biz öyle bir program değiliz. Biz deney yapıyoruz. Bunlar da bugün deney malzemesi. Neler var elimizde? Saymadan önce meyve ve sebzelerin dilerseniz biraz farklarından bahsedelim. Meyve ve sebze hep karıştırılır. Mesela domates. Domates meyve midir, sebze midir? Domates tabii ki sebzedir. Hayır, bilemedin. Meyvedir. Çok basit. Bir kere de ben bir şey öğreteyim sen izin verirsen. Buyur. Meyveler şekerlidir, tuzlular sebzedir. O zaman bu sebze Evet, sebze. değil işte. Nasıl değil ya? Kırmızılar mı sebze? Hayır abi. Meyve, domates meyvedir. Kırmızı olduğu için mi? Kafamı karıştırdın ya. Neden? Hayır. Kırmızı olduğu için değil. Domates sebze diye bilinir fakat meyvedir. Çünkü içerisinde çekirdeğini barındırır. İçerisinde çekirdeği olan besinler meyvedir arkadaşlar. Çekirdeğini korur. Peki muzda çekirdek mi var? Muzda çekirdek yok. Ama meyvedir. Güzel bir trik. Arkadaşlar muzlar genetiğiyle oynanmış besinlerdir. Şu an bugün yediğimiz muzlar bizim aslında orijinal muzlar değil. Onları görseniz böyle siyah siyah çekirdekleri olur normalde onun içerisinde. Dolayısıyla çekirdeksiz de olsa bugünkü muzlara meyve demeye devam ediyoruz. Sebzelerse bitkinin yenebilen kısımları. Mesela işte ıspanak, lahana, onların yaprakları yeniyor. Kökleri yenenler var. Mesela patates, havuç, turp gibi. Bunlar kök arkadaşlar. Bunlar sebze. İçlerinde dikkat edin. Bunların çekirdekleri yoktur. Patlıcan meyve midir? Meyvedir. Çileğin çekirdeği yok. Var. Üstündekilerin hepsi çekirdek onun. Tabii. Ya öyle kalırsın işte. Peki bugün deneyde kullanacağımız malzemeler ne? Malzemeler. Lugol çözeltisi, kağıt, bıçak, acı biber, portakal, limon, domates, kivi, maydanoz özü. Evet, maydanoz nerede burada dediğinizi duyar gibiyim. Arkadaşlar maydanozu şöyle blenderdan geçirdim. İçine azıcık su koyduk. Böyle maydanozu biraz sıvı bir formda tutuyoruz. Lugol çözeltisi var elimde. Lugol çözeltisi de ne ola dediğinizi duydum. Duyar gibi değilim, duydum. Lugol çözeltisi arkadaşlar kimyasal bir madde. İçerisinde arkadaşlar potasyum iyodür var ve iyot var. Bugünkü deneyde aslında bizim turnusol kağıdımız kendisi. Yani meyvelerin ve sebzelerin içerisindeki C vitamini miktarını bu Lugol çözeltisi bize anlatacak. Çözeltimi şöyle kağıdın üzerine süreceğim arkadaşlar. Sürdükten sonra birazcık kuruyacak. Buradaki sürdüğüm çözeltiler biraz kururken ben de meyvelerimi keseyim o sırada. Meyve ve sebzelerimi. Şimdi şuradan başlayayım. Portakal. Hoppa. Kivi. Domates. Yeşil biber. Limon. Acı kırmızı biber. Kapya biber. Soğan. Ve maydanoz. Şöyle onun da suyunu. Bir tutalım da şöyle maydanozun kendi parçasını da koymak istedim nedense. Ne olur ne olmaz diye. Evet sevgili dostlar. Harika bir sanat eseri şu an karşımızda. Ne bekliyoruz onu söyleyeyim. Bu meyve ve sebzelerin aslında bu siyah rengi ağartmasını, beyaza doğru çevirmesini bekliyoruz. Meyve ve sebzeler gerçekten çok önemli arkadaşlar. Özellikle dünyada tarım çok önemli. Dünyanın sınırlarını aştı tarım, uzaya da artık çıktı. Ne yaptılar? Uzayda astronotlar 2021 senesinde biber yetiştirdiler. Evet, uzay üstüne biber yetiştirdiler. Biliyorsunuz onlar buradan böyle gıdaları paketli halde götürüyorlar. O yüzden orada böyle çok lezzetli yiyecekler yediklerini düşünmüyorum. Orada biber yetiştirdiler. Şimdi diyeceksiniz ki ya neden buradan 1 kilo biber alıp oraya götürmediler? Tam Türk mantığı. Orada biber yetişiyor mu aslında? Biraz da soru buydu arkadaşlar ve bunu başardılar. Tarım çok önemli. Yediğimiz meyve ve sebzelerin içeriği çok önemli. Son dönemde de çok konuşuluyor. Bu pestisit maddesi var. İçerisinde yediğimiz şeylerin yok vesaire. Aslında hepimizin öğrenmesi gereken şeylerden biri bu tarım meselesi. Yani bir domates nasıl yetişir? Bence bir ilkokul çocuğunun öğrenmesi gerekir. Hepimizin öğrenmesi gerekir. Çünkü bir gün buna ihtiyaç duyacağız. Evet, merakla beklenen o an geldi. Bakalım hangi meyve ve sebze bize C vitamini açısından en yüksek değeri sağlıyor.
En az merak ettiğinizi önce açmak istiyorum. En az merak ettiğiniz hangisi? Yok ya bunda yoktur dediğiniz hangisi? Soğan. Soğan. Bakalım soğan ne yapmış? Tatam. Yeşil biber. Tatam. Yani yeşil biber de fena değil. Domates. Papam. Hocam kiviyi çok merak ettim. Kivi. Bembeyaz. Kapya bibere geçiyorum. Benim yine merak ettiklerimden. Tatam. Oo. Kapya biber. Sağlam bir etki yaratmış. Biberde C vitamini olayı bakın arkadaşlar çarpıcı bir şekilde gözüküyor yani. Biber bayağı bir şey yapmış. Limon. Oo! Limon. Limon show. Portakal. Oo! Portakal da güzel etki ama limon beni daha çok şaşırttı. Yine de bu portakal da hemen hemen aynı diyebiliriz. Ve benim en çok merak ettiğim kırmızı biber, acı biber. Arkadaşlar kırmızı biber beni bir şaşırttı. Yalan söylemeyeyim ben daha çok bekliyordum ama acaba böyle şey mi olmadı ya? Bakayım şöyle suyunu çıkartması zor ya. Evet bak böyle olun. Hocam bak gel. Çok hızlı etkiyi hemen görüyoruz bak. Şöyle biraz sürtüyorum. Tık hemen rengi değişiyor. Bak sürtmemle rengi değişti yani. Bak. Görüyor musun? Galiba şiddetine odaklanmak lazım. Burada bir maydanoz var. Maydanoz. Maydanoza bak. Ama burada direkt su kullandığımız için, maydanozun suyunu kullandığımız için ben biraz şuna gideceğim. Ama bu da bayağı. Arkadaşlar maydanozda da C vitamini var. Peki şöyle ben size çarpıcı olarak C vitamininin hası, askorbik asit C vitamininin kendisi diyelim. Bu nasıl bir etki yaratıyor onu görelim size arkadaşlar şimdi. Şöyle bak. Bak düştüğü yeri beyazlatıyor şak diye. Bak gördüğünüz gibi bayağı değdiği yeri beyazlatıyor arkadaşlar. Askorbik asit. Arkadaşlar pek sevmezsiniz biliyorum ama soğan, maydanoz ve biber demek ki bol bol yenmesi gereken şeylermiş. C vitamini açısından çok kıymetliymiş. Bol bol tüketelim. Arkadaşlar ne dedik? NASA da bu işe el attı dedik. Hatta BASF'nin de bu konuda katkıları var. 2017 yılından beri NASA ve BASF işbirliğiyle uzaydan çelikleme yöntemiyle bitkiler çoğaltılmaya çalışılıyor. Uluslararası Uzay İstasyonu'na gönderilen deney bitkileri tohumsuz çoğalıp çoğalmayacağı inceleniyor. Ve biliyor musunuz bu projenin fikri 3 üniversite öğrencisi tarafından tasarlanmış. Yani bazen şey denir ya sen bir büyü de. Abi ne büyü de? Fikirleriniz büyük olsun arkadaşlar. Yaşınız değil. Buraya bir alkış koy ya. Buraya bir alkış koy herkes tarafından. Öyle değil mi yani? Fikirleriniz büyük olsun. Çocuklar en büyük hayalperestlerdir ve emin olun bilim insanları da öyle. Çocuklarla bilim insanlarının arasında böyle bir bağ vardır. Ya hayallerinizden vazgeçmeyin. Ne dedik arkadaşlar? Lugol çözeltisinin içerisinde iyot var. İyot molekülleri ne rengi veriyor buna? Böyle koyu kahve siyah gibi bir şey. Lugol çözeltisinin rengi o. Askorbik asit iyi bir indirgen. Yani çözelti dahil olduğu zaman karşı tarafı indirgiyor arkadaşlar. Buradaki iyot molekülleri iyot iyonlarına ayrılıyor. İyonlarına ayrıldığı zaman renksiz bir hale geçiyor. Evet bugün de güzel bir deney yaptık. C vitamininin hangi meyve ve sebzelerde olduğunu öğrendik. Şimdi sorumu sorayım bakayım ne öğrenmişiz. Soru. Deneyde kullanılan Lugol çözeltisinin rengi hangi kimyasal tepkime sonucunda değişir? A. İyodun askorbik asit tarafından indirgenmesi. B. Askorbik asidin oksijenle tepkimeye girmesi. Arkadaşlar bugün de meyve ve sebzelerin farklarını öğrendik. C vitamini hangisinde daha çok var onu öğrendik. C vitamini önemli bir vitamin arkadaşlar. Demirin vücutta emilmesine yardımcı olur. Hücreleri korur. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Cildi ve yaraları iyileştiren bir vitamindir arkadaşlar. C vitamini almak gerek. Vitamin gibi bir haftanız olsun. Keyifli geçsin haftanız. Yeni bir deneyle görüşmek üzere. Bilimle kalın. Hoşça kalın.